Tag nrho ib tsoom phooj ywg txhua leej txhua tus yom, hnub no kuv los qhia txog lub tiam muaj hmoo thiab lub tiam zoo lub tiam tsis zoo rau peb sawv daws paub. Kuv yuav muab tus nyuam Hmoob kuv kos ntawm no coj los ua piv txwv rau peb tau saib na, hais tias lub tiam, yus lub tiam uas muaj hmoo thiab tsis muaj hmoo, lub tiam phem thiab tiam zoo na. Tiam sis kuv yuav qhia lub tiam uas zoo thiab kuj tsis zoo ua ntej rau peb. Ib txhia poj niam mas muaj lub tiam nyob ntawm no na, nyob ntawm no, nyob rau ntawm tus kwj mis saum toj no na. Ces txhais tau hais tias koj yog ib tug uas ua lub neej tsis kawg, los yog hais tias koj yog ib tug neeg uas koj hlub luag, luag tsis hlub koj no ne, ces yuav ua rau koj lub neej nws mus tsis tau. Ho yog hais tias koj tsis tau mus ua neej no ces koj yuav tau ua ib tug nraug laus los tias tus nkauj laug laus me ntsis yom. Tiam sis lub tiam no txhais tau tias koj yog ib tug neeg uas lub siab dawb siab zoo, koj hlub luag tshaj luag hlub koj lawm, tab sis tus neeg koj hlub ntawd nws tsis hlub koj li na. Lub tiam no txhais tau li ntawd. Koj yeej zoo nkauj zoo nraug thiab mas tiam sis zoo li lawv yeej tsis tham koj li thiab, zoo li lawv dag ntxias koj nkaus xwb no na. Ces leej twg xav paub ntau dua comment tuaj na, kuv mam li rov qab qhia dua.